Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Akuluakulu pamenepo ndikuonapo ndithu nduna iona za maboma ang'ono amene watu nda Richard Chimwendo Banda kumulandira mtsogoleri wa dziko lino, komanso ndikuonapo a DC aboma lino, komanso mafumu osiyanasiyana kuphatikizapo a Senior Chief Nkumbira ali pamenepo kuti ndithu amulandire mtsogoleri wa dziko lino, ndi akuluakulu ena ndithu aboma alipo mpano ndithu kuti amulandire mtsogoleri wa dziko lino. Pamenetu ndithu tikunena kuti dziko lino likukumbukiratu tsiku limene la 3 Marichi pamenetu timakumbukira amalitiri anthu amenetu ndithu anathandizira kwambiri kumenyeratu ufulu wa dziko lino. Ndi manena kuti kumenetu wafikira mtsogoleri wa dziko lino ndi ku Kakumbi kumene kuto ndi kumanda ndithu kumene tinamva kuti kunagona anthu okwana 25 pamene anthu onse amene anamwalira dziko lonse ndi anthu okwana 61, komanso enawo akutito ndithu anagona anakayikidwa m'makwawo, koma kuno ndi kumanda kumene timati mass grave pa Chingerezi, kuti anthu ochuluka ndi amene anayikidwa kuno ku Kakumbi ataphedwa ndithu ndi azungu. Ndithu boma limeneli la Atsamunda ndithu nthawi imeneyo chama 1959 ndikale ndithu pamene zinthu zimenezi ndithu zimachitika, ndipo tsogolo dziko lino kwafikatu pakadali pano, ndipo chimene chikhale chikuchitika ndi chakuti akhalatu ndithu akuyala nkhata pamalo pano. Tinanena kuti ndi mwambo ndithu wachisoni kumbali ina chifukwa tikukumbukira ndithu kuti mizimu ya abale athu agogo athu ndithu inatayidwa nthawi imene amamenyera ufulu wa dziko lino. Nde pakadali pano chimenetu chikuchitika ndi chakuti asilikali aperekatu nkhata kwa mtsogoleri wa dziko lino pamodzi to ndi mayi wa fuko lino. Ndithu chimene chichitike posachedwa pa chakuti akayala nkhata kumenepo pamalotu amene tikuti ndi pamanda ku Kakumbi mboma limeneli la Nkhatabe. Pakali pano amayenda abambo kwa amene mukumvetsera MBC Radio 1, mtsogoleri wa dziko lino akuyenda pang'ono ndi mayi wa fuko lino kukayala nkhata pa chipilala ndithu chimenenso pali mayina anthu osiyanasiyana amenetu anataya miyoyo yawo kuno ku Nkhatabe pamenetu amamenyera ufulu wa dziko lino. Nthawi imeneyo chimene chinachitika pachimake poti pafike kuti munthu watopa ndithu anamanga atsogoleri ena akuno ku Malawi ngati maulendo achina Kamuzu Banda. Ndithu anthu sizinasangalatsa kuti azitsogoleri athu amangidwa. Nde pameneponso ndithu mtsogoleri wa dziko lino wamaliza kuyala nkhata. Olemekezeka alendo wathu mtsogoleri wa dziko lino His Excellency Dr. Lazarus Makafe Chakwera ndi mayi wa fuko lathu Madam Monica Chakwera ndi amene atsogolere mtundu wa Malawi pakupereka ulemu kwa Amalawi amene anaphedwa mu chaka cha 1959. Iwowa achita zimenezo pakuyala nkhata zoyamba. Distinguished guests, ladies and gentlemen, with great humility, allow me now to call upon His Excellency Dr. Lazarus Makafe Chakwera, President of the Republic of Malawi and Commander-in-Chief of the Malawi Defense Force, and Madam Monica Chakwera, the First Lady of the Republic of Malawi, to lead the first reads. Your Excellencies. Amanda bambo chimene chikuchitika pakadali pano ndi chakuti mtsogoleri wa dziko lino akhaletu akuyala nkhata pa chipilala cha chikumbutso kuno ku Nkhatabe chimenetu chili pa boma la Nkhatabe ndithu pa Nkhatabe Jete pamenetu amakwerera stima makamaka stima yodziwika kwa basi ndi ja stima ya Ilala. Nde asilikali ndithu kupereka nkhata kwa mtsogoleri wa dziko lino komanso mayi wa fuko lino Madam Monica Chakwera.
Next, to lay a wreath, Right Honorable Catherine Butanhara MP, Speaker of the Malawi National Assembly, and His Lordship Justice Zinro Panzigamanda, SC, Chief Justice of the Republic of Malawi. The two will lay their wreaths together. Mongo kumbutsana alendo onse olemekezeka amayi ndi abambo ndi mtsogoleri wa dziko lino eka komanso mayi wa fuko lathu amene nkhata zawo zikhale pamwambo apo. Ena tonse tiyeni tiyale nkhata zathu pansi. Mwina A reminder to those laying wreaths that it is only the wreath of the President and the First Lady that will be on top, and the rest will be laid down there. ndimanena kuti mwina mungotheka nkutsegula kumene kanema wanokondedwa MBC kapena mukuvera MBC Radio 1 tikulandireni tili kunotu kunkhatabe kumene mtsogolo dziko lino His Excellency the State President Dr. Lazarus Chakwera akutsogoleratu fuko la Malawi mu mwambo kapena kuti mu tsiku la lero la amalitiri pa 3rd March ndi tsiku to limene dziko lino limakumbukiratu anthu amene anathandizira kwambiri kumenyeratu ufulu wa dziko lino kuchokeratu kwa atsamunda ulamuliro nthawi imeneyi uli wankhaza ndithu nthawi imeneyo dziko lathu lino likutchedwa kuti Nyasaland ndipo pano kumakondwerera ufulu odzilamulira patokha ngati dziko ndithu mungathe kuona makaka black red green amenetu akutanthauza kuti tsopano ndife amfulu. Black kusonyeza kuti ndife anthu akuda, red kusonyeza kuti magazi amene nthawi imeneyo anatayika kamba ka ndithu pomenyera ufulu umenewo, ndipo green chifukwa dziko lathu lino ndi la green mwambiri. Next to lay their wreaths are General Dr. Paul Valentino Piri, Commander Malawi Defense Force, and Mrs. Melini Olamu, Inspector General of Malawi Police Service. The two will also lay their wreaths together. Then mafotokoza kuti makaka athu ndithu amayimirira ndithu kuti tinalandira ufulu odzilamulira patokha mchaka chimene cha 1964 pamenetu ndithu atsamunda amenewa anavomereza kuti ayi ngati dziko Malawi mungathe kuyamba kudzilamulira panokha, ndipo panali anthu amene anatsogolera kwambiri kuti dziko lino lilandira ufulu ndi magulu angati mtsogoleri wa dziko lino oyamba Dr. H. Kamuzibanda, Hastings Kamuzibanda anathandizira kwambiri kumenyera ufulu wa dziko limeneli chifukwa ndi amene ndithu amatha kuyima naye mzungu ndithu kumuwuza kuti izi ukuchita mzungu ukutinamiza ife Malawi, fuko ndi lathu, dziko ndi lathu, malo ndi athu, ndipo tikuyenera kupatsidwa ulemu komanso ufulu wonse ngati ife eni nthaka chifukwa nthawi imeneyo tikumva kuti sizinali zocheza yayi, malo ambiri amalandidwa ndithu kukamba za ngakhale ati m'magulosale kumene munthu wakuda asalowe mkati koma mzungu yekha ndi alowe mkati, ndi Amalawi anafika potopa kuti yayi izi sizikuyenera kukhala moteromo chifukwa fukoli ndi lathu, dziko lino ndi lathu, nthaka ndi lathu, ndi athu, nde uchitiranji uwelesike zimenezi kumati zuza chotero ife Amalawi. Ndi pakadali pano kwa amene mwina mukutsatira mwambo pa MBC Radio 1 pakuyalidwa nkhata pano chifukwa ndi mwambo wa chisilikali ndithu, ndi amenetu akuyala nkhata ndi mkulu wa polisi komanso mkulu wa asilikali ankhondo mdziko muno Paul Valentino Piri, ndipo pakadali pano iwotu ali kutsogolo ndithu kuyala nkhata. Timanena kuti nkhata ziwiri ya mtsogoleri wa dziko lino komanso Madam Monica Chakwera amenetu ndi First Lady wa dziko lino zalidwa pamomba pang'ono pa chiliza kapena chachikumbutso chimene chili pamalo pano, ndipo zina zonse zikuyalidwa ndithu m'munsi, ndipo mwambo ukupitirira pakadali pano pamene tikunena kuti tili kuno ku Nkhatabe. Mwina mongo kumbutsana kuti nkhata zathu zotsatira amene atatiyalire ndi Mr. James Tawe komanso Ms. Dorothy Chirwa kuyimira manja oferedwa. kukamba za Mr. Tawe amene akuyimirira mabanja amenewa ndi
ndithu amodzi mwa amene banja lawo linakhudzidwa mwa anthu amene tikuti anataya miyoyo yawo pomenyera ufulu wa dziko lino, chifukwa nthawi imeneyo ndithu panali nkhondo pano. Azungu amagwiritsa ntchito futi pamene ife anthu akuda ndithu timagwiritsira ntchito mipaliro ndi zina zizake, ndipo pamene tili pano mwina akatijambulira kumene kuli chilizako ndi kumene akuti kunayima azungu mu nthawiyo nkumawombera amalawi ameneto anabwera kuno, chifukwa kunonso kunali malo amodzi ngati aboma moti nyumba imene mukuiona pamenepoyo ndi nyumba imodzi ya pakanthawi ndithu imene amagwiritsidwa ntchito azungu amenewo. Ndi azunguwa udanayima mu mtunda umo nachita ngati kumaombera musimu kuombera amalawi amene anabwera kudzauza kuti ayi tatopa nanu bomali tipatseni tiyendetse tokha, ndipo athawe ndi amodzi mwa anthu amene banja lawo ndithu linakhudzidwa ndi nkhani imene yokhudzana ndi kufuna kudzimenyera ufulu ngati ife amalawi, ndipo panalibe kulimbana ifika azunguwo sanavomereze pa nthawiyo mpaka nakumadzafika nzaka za 1964 pamene amavomereza ndithu kudzanena kuti ayi mutha kuyamba kudzilamula panokha ngati fuko lotchedwa Malawi, ndipo ndembera yathu anatipatsa black red green ndi dzuwa ndithu likukwera ndithu kumene kusonyeza kuti dzikoli likukwera pang'ono Your pang'ono. Excellency, next to lay a wreath is Honorable Richard Chimwendo Banda, MP, Minister of Local Government, Unity and Culture. Pakadali pano amene akukayala nkhata ndi nduna yoona za maboma ang'ono amenewa ndi Richard Chimwendo Banda, ndipo kulunjika kumenetu asilikali akumapatsa nkhata kuti ayale ndithu pamalo amenewa achikumbutso kuno ku Nkhatabe. Ndende mafotokoza kunena kuti nthawi imeneyo sikunali kophweka mmene tikuchitira panomu, kuti mwina kumayenda mwaufulu, kuyankhula mwaufulu, kungolemba chimene waganiza masamba anchezo umwe amati ma social media mu kalelo zimenezi kunalibe. Mzungu akalamula walamula, sizimaoneka ngati ndi feso eni nthaka, chifukwa akunena kuti ngakhale wagwirire ntchito kumene iwowo samathaso even nthawi zina kukulipira kumene kudabwa kuti zikukhala bwanji ndimene nthawi imeneyo zinalili. Ndipo ichi mtsiku la lero chikhale chikumbutso kwa ife kuti ufulu tisamautengere for granted, amatero Angereze don't take it for granted, ifika ndi tsiku lopambana, ndipo zenera ndithu kuli unikira bwinobwino kuli sinkhasinkha navomereza kuti pano tikuyenera kugwira ntchito ngati Malawi. Next to lay a wreath is Ms. Colleen Zamba, Secretary to the President and Cabinet. Nkhani yokhudzana ndi nyengo kuno ku Nkhatabe, iyayi Ambuye watidalitsa mtsiku la lero chifukwa tikuyankhula pano. Vula ija inakabwerabe kuno, komabe ndi vula ya mawawa, pamene kummawaku inabwera ya mphamvu ndithu. Tinamva kuti kuno ku Nkhatabe kokhala kukutentha kwambiri, mwina kuyerekeza ndi zaka zonse chaka chino kunatenthera kuso kwambiri. Timadziwa kuti madera ambiri amene ndi kumbalimbali mwa nyanja mmatentha, koma chaka chino kunaonjeza matenthedwe ake mu nyengo ya vula ino. Nde mu tsiku la lero ndithu kuno ku Nkhatabe talandira madalitso. Kummawaku kunali vula ya mphamvu kwambiri, koma tikukamba pano ikusiya pang'ono ngakhale kumwambako kukuonetsa kuti sisirapo ndithu ndi vula ija amati nswera imene imakhala ndithu ikugwa mongopitilira, ikungogwa ngati mashawazi ndithu, koma kuti itha si kwenikweni ndithu imene tingathe kukhala nayo mpaka namwe ndithu mwina kumasana kuno. Koma iyayi izi sizinachititse kuti mwambo uime iyayi, pamene tikunena kuti mtsogolo dziko lino ndithu akutsogolera Malawi mu tsiku limeneli. Mwina kwa ana obadwa mvula za lero ndi pamene tsiku limeneli sangadziwe kufunikira kwake kwenikweni, chifukwa kalelo tsiku la lero even mayendedwe kumene amavuta, chifukwa limakhala tsiku la chisoni, komanso tsiku loti limatidziwitsa kufunikira kwa tsiku. Your Excellency is Honorable Dr. George Chaponda, MP, Leader of Opposition in Parliament. Ndimanena kuti tsikuli ndithu mbuyomu limafika pamponda chimera mu tsiku la lero, pamene ndithu zinthu zosiyanasiyana sizimatha kuchitika, chifukwa linali tsiku loti timalika ndithu kumtimaku ngati Amalawi kuti tikuyenera kulingalira mozama
za mizimu ya abale athu amene anatisiya pofunatu ndithu kumenyera ufulu wa dziko lino, ndipo ufulu sungakhale watanthauzo ngati pakadali pano mwina tidzilimbana kumamenyana tokha pamenetu mwinanso tikupita ku chisankho cha mchaka chimenechi cha 2025. Tikukhulupirira kuti mizimu ya ambuye athu singasangalale kuona kuti pano Amalawi tikumenyana tokha chifukwa kaya chosiyana ndale, mtundu, mpingo. Ndikukhulupirira kuti zimenezi tikuyenera kusintha ngati fuko nalingalira chitsogolo. Pamene tikuyankhula pano mtsogoleri otsutsa boma ku nyumba ya malamulo amene wanda George Chiponda akukayala chaponda makamaka akukayala nkhata kutsogoloko nawonso ndithu kupereka ulemu kwa our fallen heroes, anthu amene anatisiya pa nthawi imene amamenyera ufulu wa dziko lino mu zaka zimenezi za 1959 ndikale ndithu, komabe ngati dziko tikuyenera kupitiriza kukumbukira miyoyo yawo. Next to lay a wreath is Honorable Vua Kaunda, Member of Parliament, Nkata Bay Central Constituency. Tsopano mwina kungofotokozapo kuti chimenechi tachitike pakadali pano ukatha mwambowo sikuti ndekuti takwangula kuno iyayi, ndekuti pakhalenso mwambo wina kumasanaku tikachoka kuno pali mwambotu wa mapemphero umenetu ukuchitikira pabwalo. Ndimafotokoza kuti tikachoka pano sikuti mwambo khala watha yayi, palinso mwambo wa mapemphero ndipo umenewu uchitikiratu ku ground ndithu limene lili kufupi ndi chipatala chija cha boma limeneli la Nkata Bay, kapena tingonena kuti pamene pali nyumba ya chipopoma. Ndikukumbutseni kuti tonse amene tili kukayala Nkata tizifika kumapeto kwa nsalu yofiirayi. Ndimanena kuti pamalo pano pakhaletu mwambo wa mapemphero pamene ndithu pakadali pano phungu wa nyumba ya malamulo kudera limeneli la Nkata Bay, makamaka Nkata Bay wake wa chigawo cha pakati pa Nkata Bay penipeni. Vua Kaunda akuyala nkhata ndekumasanakuso ampingo atengepo gawo chifukwa ndi mwambo ndithu kwinaku timakondwerera, kwinaku ndi mwambo wachisoni. Mungathe kumva nyimbo pasipasipo zimene zikuimbidwa ndi Malawi Defence Force Brass Band kuti ndi nyimbo za chisoni chifukwa ndi mwambo wa chisoni, tikukamba za kutaya moyo wawo. Is Reverend William Tembo, Vice Chairperson, Malawi Council of Churches. Ndembiri imatisonyeza kuti anthu oposa 65 ndi amene anamwalira nthawi imeneyo chifukwa cha ziwawa zimene zokoma kuno ku Nkata Bay. Anthu okwana 25 ndi amenetu anatisiya. Chiwerengero chachikulu ndi chimene chili kuno ku Nkata Bay, komabe ena manambala awo mwina angathe kuonjezekera chifukwa ena mwina sanathe kuwapanga rekodi timatero pa Chingerezi kuti kuwawerengera, komabe madera osiyanasiyana anthu anapita ndithu kukamuuza mzungu munthu oyera khungu kuti tikuyenera mutipatse ufulu, tatopa nanu, bwanji mukumanga atsogoleri athu amene akumakuuzani kuti mutipatse ufulu. Ndetu panali ndithu kukhala ngati kusavana pakati pa azungu amenewa. Tikukamba atu kuno ku Nkata Bay anthu ngati achina Alton Chirwa anathandiziranso kwambiri kumenyera ufulu ndithu wa dziko lino pamodzi ndi mtsogoleri woyamba wa dziko lino Ngwazi Dr. Hastings Kamsibanda, ndi amene akuyala nkhata pakadali pano ndi awu Reverend William Tembo. Iwowa ndi makamaka mbusa wamkulu amenetu amayang'aniratu sinodi ija ya Livingstonia. Sinodi imeneyi ili m'madera ndithu osiyanasiyana mpakana kulilongoko kuno kumpoto ngakhalensotu mu dziko lija la South Africa. Synod of Livingstonia ndithu imafikako. Next to lay their wreaths, Your Excellency, Councillor Joseph Tula, Council Chairperson, and Mr. Rogers Newa, District Commissioner of Nkata Bay District Council. The two will lay their wreaths together. Jackson taona tili ndi mtolankhani wathu makamaka Jackson Sijali. Jackson taonatu kuti nyengo ndithu ambuye watidalitsa ndi nyengo yovula kuno, komabe sizinachititse kuti mwambo uime. Mwina mwambo ndofunikira bwanji kuti ngati fuko tidzikhala tsiku la lero nkumapanga observe Mother's Day?
munga nanena poyamba paja kunena kuti tsiku limeneli ndilofunika kwambiri chifukwa yonena kuti linakhala ngati tatsegula njira yonena kuti amalawi akhale ndi ufulu uja ozilamulira pawokha. Ukati ukumbukire mbuyomo mbiri imanena kunena kuti ulamuliro wa atsamunda sunali ulamuliro wa masewera. Mu nthawi imeneyo anthu ankavutika mu zinthu zambiri, ndiye olimba mtima amalawi olimba mtima ananena kuti yayi imakwana nthawi yonena kuti enough is enough, ifeso tifuna kuti tikhale anthu ozilamulira pa ife tokha. Ndiye mbiri yakuno ku Nkhatabe ikuonetsa kunena kuti anthu 31 mwa anthu 61 dziko lonse amene anamwalira ku Nkhatabe kuno 31 ndi amene anataya miyoyo yawo. Makamaka 35 chifukwa enanso anapanga rekodi m'madera enanso siyanasiyana ku Nkhatabe kuno. Umafotokoza president athu nkhata yathu yomaliza amene atatiyalire ndi mfumu Mkumbira. Umafotokoza chifukwa nkhani ndionena kuti information yake ikukhala ngati kuti ikuwonjezekera chifukwa information imene anapereka ya DC yoyambirira inali ngati kunena kuti anthu amene anamwalira kunoko anali 31, komano mmene waneneramo kunena kuti kwina ndi kwina awonjezera kukhala ngati kuti anthu akunoko anali 35. So ukhoza kuona nzanga chisomo kunena kuti anthu amenewa analimbadi mtima mcholinga chonena kuti Malawi akhale Malawi wabwino. Komanso pali chinthu chimodzi chimene mwina chandichititsa chidwi kwambiri, chonena kuti mwambo umenewo kumbuyoko umachitika ndi akubanja, koma boma losokonezedwa ndi Dr. Lazarus Chakwera zaka ziwiri zapitazi anangoti yayi mwambo umenewo ndofunika kwambiri, bwanji tutenge mwambo umenewo ife ya boma kunena kuti uzikhala m'manja mwathu. Chinthu chamtengo wapatali kwambiri kuchita kuonetsa kunena kuti even utsogoleri wa dziko lino ukupanga recognize tsiku ngati limeneli kukhala tsiku lofunikira kwambiri, chifukwa sitingakambe zonena kuti tili ndi mtsogoleri wa dziko popanda kukamba za tsiku ngati limeneli. Iyayi nzangatu ameneyo Jackson Sichali kungofotokozapo ziwiri zitatu zokhudzana ndi tsiku limeneli pamene tikunena kuti Senior Chief Mkumbira amaliza kuyala nkhata yawo ndithu pa chipilala cha chikumbutso chimenetu chili kuno ku Nkhatabe. Ndipo posachedwapa tikhaletu tikuwapatsa amene akuyendetsa mwambo umenewu kuti mwina tikwangule kuno chifukwa palinso mwambo wina kumasanaku ndithu makamaka tikangochoka kuno wa mapemphero. Your Excellency, distinguished guests, ladies and gentlemen, let me humbly call upon Reverend John Sawyer to give us a closing prayer. Reverend Sawyer. Tipemphere Mulungu wathu Tate wathu alemekezeke chifukwa nthawi yokoma mitakhala nayo potitsogolera kudzera mtsogoleri wathu kukhala ndi chikumbutso choterechi. Mulungu poti ntchito idakalipo tipemphabe chitsogozo chanu kuti mutitsogolere pamene tikamalizisa ntchitoyi mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Your Excellency, distinguished guests, ladies and gentlemen, this marks the end of the wreath laying ceremony. Olemekezeka President athu alendo onse amene tapeka pa malo ano apatu ndiye pamatero pa program yathu yoyala nkhata. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.